Bekkunore siddigol juju umum Changma baledi hospana loi aro ekko nuo video loi toma sidu elung. Bab-bei loge ma-bon lok, ami hobor pei ami olonge Buddho dhormo maniye. Santi siddigol pelang bei pocche baledi hospana aro manjore hoti no gorede babotte dhormo akken guriye ba maniye. Hintu iyeno ekkan sotto ami bekkune hobor pei. Ama manuchun pittimit Changmagun honai honai gonai gonai judu judu agon bek dugot. Amar je odhikar age, sei odhikarani manye no don. Aro ektal manyor nana hittedi hoti oi. Ami hajar bar protest gocchei, hintu songsarane ama hoda je no suni. Hintu iyen ekkan amar monot raga puribo. Songsarane judiyo olori thaide oi ama hoda no sunye bade, ami je settoman bol pocche noi. Ami je settoman bol pocche noi, somajje somari lok. Haron Buddhoi sikke dede olode dhoromoro obar, geni obar, aro ekota boddhota obar. Siyen hokke ona jokke ama idu birat mane kothin somosse ebo, sokkeyo abar mane ekota boddho gurinei uri thana, singuri Buddhoi sikke di. Bhogoban Buddhor ekkan hodat agede Pali hodadi, ei, "Vivadam bhayato disova abhivadansa khemato samagga sakila kota esa buddhananusasane." Iyenor ortho olode maramari, hocche bajana, hun gora guri, iyeni do hajiye dor gore para. Hintu siddigol hochpana aro ekota aro nijere nije rokke guri thanan olode begottun uttom pot gurinei guri Buddhoi hoye. Te senotte amar ek loge tha puribo, amar moddhe ejal dedi gora puribo, doyelu o puribo, iyen olode Buddhor sikke. Hintu Changma bab-bei loge ma-bon lok, iyen olode amar ajol solution. Te judiyo ama dhormogan non violence oideyo oi, ikkunu prosno ekkan udede olode, ami judi Buddho dhormo niyome judi thele ekjone amonore hun gorelli, ami hi hun guribette dibong nahi? Te senottei sen do hajiye no dibong. Hintu aro senottei mane protibad gurileyo hono ekkan je oi nahi, amar solution oi nahi, aro je no oi. Hajar bar ami pittimit Changmagune protest gurilong, andolon gurilong, songsarane pittimiyene je ama hoda no suni. Te senottei Buddho hotte ajol jinissan olode ekotagan. Ekota judi ole sokkene jatte gurinei guri je hono ekko mane community-t sokkene hono ekkan somoda o pore. Dole guri judi babi sele goda pittimiyanore, pittimiyanor Changmagunore judi sele ami sedok je ekota noi. Ekota judi ami ole Buddhor sikke doge songsarane no sunileyo gai gai jeredi naturally, automatically amar Changmaguno rogun, amar Changmaguno hodani sokke gai gai songsarane suni pebo. Karon ami judi mane ekota oide oi, ama idu dhoromoroan ebode, ama idu dhoromoro shoktian ebode. Amar sokke sedok juddho gora no puribo, amar sokke mane hinse hijung gora no puribo. Se bodoli ami santi gurinei guri ami abaj tuli paribong. Amar gabujje gaburigunore, udondi boyojor sigunore amar sei ekotar poidene amar sikke de puribo. Amar milegunore, amar sigon gurogunore rokke gora puribo. Aro amar rogun pittimit honai honai gonai gonai aro bej bej mane Changmagunor je sottogan sidu lungegoi para. Doye meye loi ham gurinei guri pittimit Changmagunotte amar ham gora puribo. Aro sorkareyo judiyo ama hodani ignore gorede oi, ama hodani no sunede oi, hintu hoidin no sunibo, ekdin sini jei lega gai hudi hudi. Iyen ekkan chirontor sotto, Buddhor sotto. Tobe jekono ekkan ham sigon jadotte Buddhist ijebe amar se haman ecche no pallong bili no guribong ar, ecche gollong songsarane no sunilo ama hoda, hono sorkare ama hoda no sunilo ami no guribong ar, sen doi bile no thana. Karon ei judiyo sorkare ama hodani ignore golleyo, sei sottogan honodin olor no thebo, ekdin je pudi udibo, tar mane continue amar sen guri ja poribo. Senottei ami amar je puron agedi buro buri elak, sigunore ami amar hirot tulo puribo, tara hintu guri jingani hade jeyon. Simple gorot, simple hiyongot tara dhormo paleyon. Simple gorot tarar mane ei je sono sini gorot, gaj bajo gorot tara jingani hade jeyon. Hintu to tarar sokkene tarattun faith elo, unity elo, devotion elo. Te jinganiyan do je hadeyon tarayo. Sei ekota jinissene amare dhoromoro banai, shoktisali dhoromoro gurinei guri ekko gom jat ijebe banebo amare lagette amar unity gan. Thik age, ami do Buddhist, dhormo bodoli no pari, Buddho dhormo ole non violence. Te judiyo hono bej guri ama ugure judi ottachar oide oi, juddho hoda bad dinei bej guri lagette olode ekotagan. Amar ekotagan judi dele, sokkene jigune amare nahi akromon goron, sigune gai gai pijedi lamibak. Hintu ami judi ekota no oide oi, se bej amare soj pebak. Senotte soj no pebatte amar lagette hi? Amar proud Buddhist oborette, united and brave oborette, ekota aro sahosi amar oborette. Te amar ekotan judi dele, sedok maramari, pide pidi, hena heni, rena reni, huno huni, guli gora guri, sini hissu no lagibo. Akkoi amar ekota jinissen guri tulo puribo. Te se ekota jinissen ami pebonge olode judi ami hiyongot, dhormiyo sthanot ekloge dhoni gorib, ecche majon thagoye, ecche dol dol nei, hinang hoide gabujje gaburi, guro buro, bekkun judi ami hiyongot milinei mili ekkan dol ekotar maddhome dhormo santir niyome judi ami sot thugene thugei ham guri paride oi, sokke te ama idu ekota jinissen guri udibo de. Iyen pittimit research guri gurai, research gocche, iyen ekkan sotto hoda mui hongor. Pittimit hono ikko jat je dejor malik oyon, madir malik oyon, sigun olakke bek dhormiyo sthanottun tara mane ekotagan guri tullon. Dhormiyo jagattun tara mane sot ei te mangsolla hoite nanakkan gyan buddhi dedi guri gurai sot tara mane ekota on. Te ami olode mane dhormiyo jaganit amar mili do mili, hintu hodo somoy te mili ami, hodo somoy noi, amar timely routine boja puribo, sapta baine ekbar mili puribo, maj baine ekbar mili puribo. Amar do eneyo age, ami hocche Purnima, Ostomi sini age, ami seye do bekkun mili no pari. Hoyekjon buro buridi gram mondir committee manuj tara jan. Amar unity jinissen guri udibo de olode amar dhormiyo jagattun, hiyongottun, amar hiyongot jak jomok gurinei guri bekkun mili puribo, bek Chakmagun, sottun te amar ekota jinissen guri udibo de. Salen ejo, ekloge milinei mili ami ekottrito oi, ami ekloge hoda hoi, ekloge milinei mili amar je community age, senore ami gyan loi, hojpana loi aro sahossoi ami sikke di. Sokkene ei olor guri agede pittimiyane sokke amattei sip puri udibo, amar ekotan denei dei, amar ekotar hojpanan denei dei, gai gai amattei abaj tuli dibo. Iyen songsaror niyom, iyen Buddho hoda, iyen pittimit onyo develop jat jara oyon, dejor malik jara oyon, tarar niyom, mo niyom noi. Bekkunore ei jador hojpanar message mui ei video bot dilung, karon songsaror moddhe hono ekko jat develop obatte sele gecche guri ekota jinissen lagede, ekota no thele sigunore sorkareyo hissu mone no gore, hono jone hissu hoda no sunon siguno hoda. Bekkun suk thakko, unnoti oi, ami ekotaboddo o puribo, ekkan jagat thoibar sei, ekkan jagat thoibar sei, ekkan jagat thoibar sei.